Mae'n ddeng mlynedd ers yr ailstrwythuriad mwyaf yn hanes Uwch Gynghrair Cymru. Yn 2010 nath y Gynghrair leihau o 19 tîm i 12 a ganwyd y Deuddeg Disglair. Dyfodol ymlaen, yr ergyd Gargeti! Dwi'n teimlo fod y 10 mlynedd dwytha a y Gynghrair yn symud fewn i 12 tîm wedi profi'n llwyddiannus. Mae yna wastad bobl yn mynd i gwestiynu a dyn nhw'n licio hyn neu'r llall. Ond does am cwestiwn bod pethau wedi gwella. Mae'r safona'n uwch, mae'r cyflystera'n uwch, mae'r hyfforddiant yn well. Ges i'r swydd yn union wedi'r 12 disglair gael ei sefydlu. Ac o'n i'n licio'r syniad, oedd yn rhan o'r apel o'r swydd, o'n i'n credu fod angen newid ar y Cynghair yn gwella safon, a dwi'n credu fod hynny'n bendant wedi digwydd. Wrth gwrs fo'n ambell broblem, ond o'r fformata sydd ar gael, dwi'n wirioneddol grediniol dyma'r un gorau i'r Cymru Premier ar hyn o bryd. It made it interesting straight away. What we had was, you'd often get the teams at the top fighting for something, the teams at the bottom fighting for survival. Now, everyone, in theory, has always got something to fight for. It's very rare. You may get one team a season that's kind of in that bottom half that's not going to go anywhere. But on the whole, everyone's fighting, so it means that the focus remains for the whole season. And it keeps it interesting. And the idea is, I suppose, it's interesting for the spectator as well. Wrth gwrs, mae yna lu o newidiadau eraill wedi digwydd o'r trwyddedau hyfforddi i'r darlledu i gyflwyno'r holl yng nghanol y tymor. Ond mae yna un newid mawr sydd wedi cael effaith sylweddol ar y Gynghrair, y ceie. Dwi'n meddwl bod hi'n 20 mlynedd ers i fi chwarae yn y Gynghrair am y tro cyntaf, a doedd na ddim un cae artiffisial. Oedd y Seintiau Newydd yn chwarae'r gae gwair, nhw yn amlwg gafodd y cyntaf, oedd hynna'n gweithio i ffaf nhw gymaint. Be ma'n olygu ydy bod ni'n gweld pêl-droed gwell. Y safon yn uwch, yn fwy tebyg i be da ni'n wylio ar y lefel broffesiynol. Dyn ni yn amlwg yn esiampl i bawb, oherwydd nid oedd gennym ni mor cae gwair gorau, ac o pawb yn deud cae mwdlyd o gennym ni. Ie, ond wwan, llwn ni'n edrych yn ôl, dyn ni wrth yn bodde hefo hwn. The 3G project for me, as part of the infrastructure criteria within club licensing has played a major part. But I think linked to that is also continued investment to ensure that clubs have the facilities to encourage more people to come and watch those teams play. Yes, numbers aren't so great at the moment, but we've got to build on that. Dyna'r diffyg mwyaf sydd wedi bod yn y 10 mlynedd. Dyna methiant mwyaf fi fel rheolwr cyffredinol y Cynghrair ydy bod ni ddim wedi llwyddo cynyddu y torfeidd i'r graddfa y bysa ni wedi hoffi hynny fod. Be di pobl ddim yn ymwybodol falle ydy mae 1.2-1.3 miliwn o bobl yn fusol yn gweld yn cynnyrch ni drwy'r platfforma y cyfryngau cymdeithasol ac mae enw a brand y Cymru Premier yn cynyddu. It's not like when I was playing. Now, if you have a good few games, all of a sudden Scorio are doing a little snippet, a little VT of you, and it's going across to tens of thousands of people. So we want our product to be seen across the world and people to say, OK, that looks good. Mae Buckley'n gwneud y gol o'r iard! Ac mae wedi mynd mewn yr holl ffordd, a da chi wedi gweld gol ryfeddol yma. Does dim amheuaeth bod y 10 mlynedd diwethaf wedi bod yn llwyddiant. Ond beth am y dyfodol? Beth sy'n nesaf i'r 12 disglair? Yn y 10 mlynedd nesaf, swn i jyst yn licio gweld y datblygiad fel da ni wedi weld yn y 10 mlynedd diwetha, bod o fwy o sylw dal i fod ar y Gynghrair, efallai mwy o sylw ar unigolion yn lle dod i nabod y clybiau, dod i nabod y chwaraewyr, ac efallai fod hynna yn mynd i olygu fod yna fwy o bobl isio gwylio'r gema gan bod nhw'n nabod ac yn licio y personoliaeth. It's not an old league. In reality, we're still in the infancy. We've got to keep pushing forward, keep thinking of new ideas, evolving with the times, but at the same time, we can't be in too much of a hurry either. We've got a great league, we should be proud of it. Keep pushing it forward, but accept that it's going to take time.